Nawr fe allwn ni ddefnyddio gwyddoniaeth arloesol newydd i ddilyn y stori ymhellach i'r gorffennol. Yn ôl ar hyd ffyrdd ein hanes. I gwrdd am hen gendeidiau, y bobl y ddaeth a chyfrinachau toddi metel i Gymru. Ac y ddaeth a newid sylfaenol yn eu cyrff hefyd. Ac ymhellach eto, ar hyd llwybra'r Cynfyd. Yn ôl tu hwnt i oes yr Iâ. I gerdded gyda'r brodorion cyntaf oll ein gwlad. Ac hyd yn oed ymhellach fyth. I Genesis dynolryw, i Eden, y tad a'r fam cynta oll. Ond mae hon yn stori gyfoes hefyd, stori sy'n allweddol bwysig i ni heddiw. Drwy olrhain bioleg ein llinach, o genhedlaeth i genhedlaeth, fe fyddwn yn cyrraedd yn ôl i'r presennol, i Gymru heddi.